3 күн болды ешқана. Пробег неше? 6 км. 2020. Малибу 2-де зорғалар болса. Отыр жаңа саз дейді. Май жемей ма? Май жемейді. 2010 Mades Best краска. 2015 Nexia 2. Абес. Без абес, а? 2024 16 апрельді ма? Метангазлар бар. 2020 автомат коробка GK2. Ассаламу алейкум, каналымыздың көрушілері. Ал, машинбазар видеомыз түсірдік. 26 май сәнесі. Видеолар 3 бөлімнен болады. Сатылған машиналармен 4 бөлім болып түсірдік. Ал, видеомызға лайк басып, каналға азалмалар, каналға азалып боламыз. Төменде қоңырау шабар, қоңырау шаны басып, біздердің видеолар сіздерге бұрын барып тұрады. Мал базар сұрап отқанлар үшін мал базар видеомыз кешке қарай салынады. Төменде Instagram каналдарымыз бар. Instagram, Telegram әмесіне азал қойып, әмеге машина алғанға, хам сатқанға берекет берсін дейміз. Ал бүгінгі видеомызды бастадық. Ассаламу алейкум, Қарабастан Республикасы халқы. Біздерде Ташкент Моторс дилерінің Нүкіс филиалы ашылған. Қазіргі уақытта біздерде тайын тұрған сумманы ашып кететін машиналардың бірі Бау, Долфин, Jack M3, Jack M4, Фатон, Ямаса, Jack Sunray машиналарымызды сумана ашып кетсеңіз болады. Бізде адрес бұяғын түсіндіріп өтсек, Аллая Досызаров көшесі, Калинин көшесі дейміз. Ал бұяғымыз болса, Чымбай Чайхана көшесі деп айтамыз. Екеуінің кесіскен жері, яғни айтқанда, екінші мечколы қарама-қарсы жеріміз. Арқайын кеп сол машинамен кеп тұрып кетсеңіз болады. Басқа да сұраулар болса, төмендегі нөмерге хабарлассаңыз болады. 2024 Кобальт Грамс автомат коробка ақсебетінен 3 күн болды шыққаны. Пробег неше? 62 км. 62 км. Не затлар салынды? Исат жоқ. Исат жоқ, солайын жатыр. Автомат коробка. АБС қамизаты бар, а? Қамизаты бар. Таза машин сұрағанлар үшін, таза машин сіздер үшін. Қанша айтылу бақасы? 168. 168. Сетін жері? Келісеміз. Келісімле. Автокредит нақ қарғы жоқ. Нақ қарғы. Нүксің машина. Телефон нөмір? 99. 099. 099. 99-64. Қызыққанла бұрса, қызыққанла бұрса қабарласып көресілермен. 63 миллион, аймай. Міне. 80 миллион сом ба, 21 миллион 462.500 сом ба. 2019 алмаса, 2024-ке дейін Анар банктан шығады дейді. Басылғаныш 10%, жылдық 14%. Қандай шартнамалар керек оған? Паспорт, тек паспорт, машина. Солар керек бола ма? Телефон нөмірлері көрсетіл. Доход шарт емес, иә? Сол жердегі машиналар. Мына барлары ма сонда? Бақылануы машина. Машинаның бақылануы. 85 миллионға бақыланып тұрса, сонда баста неше береді? 85 миллион бақыланып ба машиналар? Бұяғын сұрын шатымызан емесі. Осы жаға ма? Анау, бақылануы да қасы. Машин болсаны. Сонда 2019 машина. 2019 лавасы. Лавасы. Лаваға 85 миллион шатымызан. 85 миллион, сонда... Яғни, есе болады. Почти 22 миллион, 625 мың шығама. Автокредит. Қысқан болса, міне, көре берсе, телефон нөмірлер байланысып, хабарласа бересіз. Міне, Анар банк машин базарда. Қысқан болса, байланыс көрсеңдер болады. 2023 Кобальт автомат коробка. Краска. Пятносы бар. Пятносы бар. Әр жерінің пятносы бар. Мотор? Бір жерде. Бір жерде ма? Мотор? Мотор саз. Саз пробегі? 16300 басында. 16300. Метан салынған. 4-ші пәкелене ма? 4-ші пәкелене. Чехол поликлес салынған. Тайын машын. Таз айдылған. Магнитофонлар жоқ екен. Тек магнитофон жоқ дейсіз. Моторлар саз дейді, ашылмады дейді. Аблесоклер басылған.
Шерейдем. Қанша айттыңыз? Қанша айтамыз енді? 58. 58. 158 айтылып отыр. Кететін жері? 57. 57. Нақ кредит пара жоқ. Телефон нөмір? 91. 91. 382. 75. 73. Асқанымызды қабылдасамыз. 2020. Несие 3-тен көреміз. Краска? Краска сазда 41 мың пробег. Мотор? Мотор саз. Мотор саз. Пробег 41 мың ба? Механика? Чехол полик бар. Майдабулар бар. Арт танеркулес салынған. Балулар мекке салынған. Не бар және айтылатын? Метан бар. Метан жоқ. Метан жоқ. Машин бензинде. Соққады бензинде жүрдік ма? Сурина. Не, машин бензин екен. Түршілер бар. Арқаншылар. Сапасы күлер тұрған екен. Күлшілер әмесі бар. Түспеген ба? Машин бензинде. Неше батыр енді бақасы қандай? 120 айтып отырмыз. 120? 120 айтып отырмыз дейді. Қайырдың машина? Тақаташ. Тақаташ. 100-ге береміз ба? Yeah. 100-ге сұрап тұр ма? Неше ұзап бітеді? Көреміз енді. Көреміз, келсеміз ғой. Телефон нөмір? 91-ден. 91-ден. 269. 06-29. Тасқанлы болса, хабарласып көресіздер. 2020. Несие 3-тен көреміз. Машина механика. Пробег неше? 135 мың. Мотор? Мотор ашылмаған. Ашылмаған ба? 5 сат көтерілмеген. Краска таза дедік, е? Сол жерде бар ма? Сол жерде бар. Саз ұрып қайтқан екен, е? Ішіне өтпеген ба? Родной чехолларда. Чехол басылған ба? Өзі родной ұқсайтын да. Кобрикле әмесі бар. Метан? Метаны бар. Метан газдар бар екен. Қанша айтамыз енді нақа? 115. Нешеге келіскенде? Қандай болады? 108. 108 не дейін болады дейді. Қары жоқ, а? Қары жоқ машин дейді. Нүкіс кім а? Қоңыраттың машина. Телефон нөмір? 920-78-78. 91-лік? 93. 93-лік? 920. 78-78. 78-72. Қысқаны болса хабарласамыз. Сізде Рабон сұрап отқандардың Рабон 2018. 200 мың пробег. Клапан? Клапан зазор ашылды. Зазор ашылды. Красысы қандай? Артқы пассажир тәрепті, артқы крелді петно бар. Артқа пасар жақпетті питносы бар дейді. Рабе 200 мұнан асты дейді. Машин механика, родной чехолларда, кобриклеп бар. Метан газ бар, я? Бар, бар. Метаны бар. Қанша айттыңыз енді? 115 дейміз, 15 миллионмен кредитке шығады дейміз. 115 миллион, 15 миллион болса кредитке шығады. Неше жыл, 5 жыл? 4 жылға. 4 жыл, айына нешеден? 3,5 ба, со шамалада. 3,5, со шамалада дейді. 3 миллион 400-ден келіп қалады дейді айына. Нүкістің машина? Телефон нөмір? 93. 93. 849. 849. 92, 92. 92, 92. Қызқаны болса, қабарласып көресіздер. 2024. Кобальттан көреміз. Қарасы беті, е, бұл? Қашан келді машин? Бір апте болды. Автомат коробка. Пробегі неше? 27 километр жүріп тұр. Магнитофондар бар, АБС бар, е? Машин пакетте.
Есінәрсе жоқ қой енді. Қанша айттыңыз нақа? 165. Келісімле. Айырты машин? Нұқсы машин. Телефон номер? 97-508-1141. Нақ кредит парғы жоқ. Кредит неше мен шағатын білеміз ба? Білемізе? Қысқан болса қабырласып көресілер мәне. 2023 ZF Светтен Жентрадан көреміз. Сәстені шикарный чот көп тұрды. Автомат коробка, люклері бар, тонер күлер бар. Чухол полик. Пробег неше еді? 4000, а? 4000 пробег. 54 газ, метан баллонлары бар. 16-лық дискі. Мотор, саз. Пакет. Сонда да сұрап өтіп кете берейін деп отқанмын. Қанша айтамыз енді бағасын? 200 айтамыз. 200 айтамыз дейді. Білетін жері қандай? 95. 195 білем. Қайырты машин? Нұқсы. Нұқсы машина? Телефон номер? 88. 88. 787. 0330. Қайырты? Нұқсы. Нұқсы машина дедің. Қызыққан болса қабылыз көресілер. 2012. Лексия 2. Мотор? Донсы. Пробегі ондай? 733. 233 мұн. Чоғыл бөлікілі бар. Мотор финалды. Шин алмады ма? Метан газдар бар, я? Олан жүрін қолай? Сұрақ шоқ ба? Сұрақ шоқ дейді. Простой. Мотор жағы саз дейді. Май жемей ма? Май жемейді. Простой шоқ дейді. Краска қайығанда барады? Краска полный сөйті. Полный сөйті. Қанша айттыңыз бұған? 55 миллион. Бәрі заты өзгерді ма? Фарлары? Бәрі заты өзгерген. Тазыдан басылған. 55 миллион бітетін жері қандай? Сұрайды. Сұрай ма? 50-ден түсеміз ба? Иә. 50-дің өзіне береміз ба? 50 болса оқып қалады, иә? 50 болса оқып қалады дейді. Қайырты машын? Көшелінің машыны. Телефон номер? 98 Ассаламу алейкум, сізге надежный потолықлар керек па? Оны біз сізге завину надежный потолықларын ұсыныс етеміз. Сізге қолайлы тараплары установкамыз, амде доставкамыз пепу. Потолықларымыздың сапасына 100% кепілік береміз, амде қол жетімді қолайлы бақыларды ала аласыз. Савинюр компаниясы еш уақытта скидкілерден шаршамаған Мұхаммед Мүкіс канал атынан келсеңіз 10%-лық шегірмеміз бар. Екі мың жүгірмі, Малибу екіден зорғаналар болса, сілешім шөткей видео, люклері бар, мотор? Екілік турбо. Екілік турбо. Краскасы? Родной. Родной. Бензин қой, а? Бензин ау. Машин бензинде. Пробег қандай? 17 мың пробег. Сиденьелер кожаный. Мониторлар бар. Артқы тонер күлер. Панорама люк. Басқа жылы әмес сазе. Салынған незаты бар басқа? Мәкке болын салын. Мәкке болынлар салынды. 17 ма бұл 18 е? 17. 17-лік. Қайеткі машын? Хожерлің машыны. Сага дискілерді сондай. Қанша айттырмыз? 320 айтамыз. 320. Күтетін жері? 300 көп деді. Кредит неше мен шығады білеміз ба? Қоя. Білеміз, а? Кредит шығады, а бұған? Нақ, парқы жоқ. Телефон номер? 93-лік. 77. 71. Қысқан болса, хабарласып көреміз.
2010 Modis Best краска. Краска с родной. Шерек жерлермен тұрған екен ғой, жа? Пробег қандай болды? 123 мың. 123 мың. 823. Метан газы бар, иә? Метаны. Метандар бар екен. Шұқыл полик бар. Сонда есіл басылған. Люкс дейсен ғой, полюкс. Шерек жерлермен тұрған екен машин. Қайырдық машин? Шымайдың машины. Машин 80 четке екен. Идеальный. Мотор жиналды ма? Май жемейді, е? Май жемейді. Қанша айттыңыз бұған? Ашылмады. 50 айтамыз. 50. 50 айтамыз. Келісіп береміз. Нешеге оқ қалады? Бітетін зымбас. Келісеміз. Догор бола ма? Қандай вариант бар басқа? Қарасамыз ба? Телефон номер? 99. 305. 7811. Қысқалау болса хабарласамыз. 2010 Nexia 2-ден көреміз. Мотор қандай? 1.6. Донс. Краска? Краска жоқ, родной. Пробег қандай? 264 мың. 264 мың пробег. Метан жүзілік. Метан жүзілік. Қысқа айтқан екен бұл жерде уже. Аферінде. Қанша айтып тұрмыз? 60 миллион. Күтетін жері қандай? Қайтып береміз. Балон пулға айтып береміз. Қандай вариант бар басқа? Тек наққа. Тек наққа. Қайырдық машин? Нөксті. Нөкстің машина. Телефон номер? 97-тен. 500. 500. 33-60. Қызыққан болса, хабарласамыз. 2015 Nexia 2. Полный тонер үкімен жүремен деп ажағыларымыз болса, дискілер басылған. Краскасы? Родной краска. Тат түскен жерлер сенде, иә? Балон қапталар. Метан газы бар? Бар. Үсілетіл хамзат бар, иә? Мотор? 1.6. Простой гидравлика. Type Air дейді. Аблизоқылар басылған. Машын ұнаса лайктан аямаймыз осылар. Чұқыл бөлікілі басылған. Көбікілі бар. Отзалты. Сегіз. Қанша айтамыз енді бұны, маққа? 28. Күтетін қылайып. Қанша айтамыз ба, бірақ? 87 айтып тұрсыз ба, кезі? 87. 82 болса бітеді ма? 82 болса бітеді. Қожелі ма? Қожелі. Телефон номер? 99. 88. 88. 88. Қысқанда болса хабарласамыз. 2023 механика. Даркмен. Кобальттан көреміз міне. Пробег қандай? 7 мың пробег. Метан? Метан газы бар. Машин пакетте. Абес? Без абес, иә? Метан газдары бар. Қанша айтамыз оған? 150. 150 миллион. Мына Гольдтан бар, иә? Оған Даркмен, машина механика. Пробег кинде болу ма? 18 мың жүрілген. Мотор? Ашылды ма? Иә. Бірде бес. Сол кеше біреуінде бар екен де, сол ашылғандар. Бұл қанша?
Бұрыс 45. Ішіндегі адам ішіндегі ғой. Ішіндегі ғой. Телефон нөмірі 93 716 95 55. Ол болса қардайым табыла ма? Ақтан көрсін. Ақтан түсін. Нома? Ақ болан бар дейді. Бұл 23 па болам? 22 жүрілген. Оның бақасы? 150. 150. Бұл механика. Абесі бар ма бұл? Без абес. Бәр без абес, е? Бұл абес. Телефон нөмірлерге байланысып хабарласасыз. Кобальт болса табылады дейді. 24 дейді, 5 пробег дейді. Нөмір алынды ба? Нөмір алынып тұрды. 2024, 16 апрельді ма? Сол күн шыққан екен. Кобальт, қара кобальттан көреміз. Пробегі? 2500 жүрілген. Машина автомат. Коробка. Метангаз бар ма? Әм чоқыл бөлік бар, нен келер салынған? Кардинар, чоқыл бөлік, магнитофон, бәр бар. Бәрінің төселген. Сонсы жастасы бар. Әдемен көк оя, орынлы артық ма? Қада кіріп сидене, со бәрі бар. Стайл қойында, я бұлар? Мотор защитник. Бәрінім бар. Қанша айтамыз наққа? 172. Нақ болса 170-ге беріледі дейді. Қайдатқы машын? Мойнақтың машыны. Қанда бренд бар? Нақ кредит бар жоқ? Нақ кредит бар жоқ. Телефон нөмір? 94. 594. 594. 25-52. Қысқан болса хабарласамыз. 2022 Spark'тан көреміз. Пробегі? 95. 95 пробег. Амежер родной. 95 пробег. Чехол родной ма? Чехол болып бар. Аппаратура бар. Дискі ма? Қалпақ, я? Қалпақ. Метангазлар бар? Бар. Өзек мотор ғой бұл, я? Өзек мотор. Метангазер бар. Колонка аппаратура жиналып тұрған екен. Магнитофондар бар. Шот күйіп машина жиналып тұрған екен. Қанша бағасы? 120 айтамыз. 120? 120 миллион дейді. Келісімді. Бітетіні? Қандай? Сұрайды ғой. Неше түсеміз? 10 миллионда қайтамыз ба? 18-17. 18-17-ге бола ма? 18 дейді. Кредитіңіз напкілсе де болады? 43 береді. 43 береді? 2 миллион 800-ден 3 жарым жыл ма? Нүкістің машина ма бұл? Нүкіс. Телефон нөмір? 33. 33-лік? 414. 414? 02-00. Қызқалы болса хабарласамыз. 2020 автомат коробка, GK2, пробегі 37000 бірінші қазайын. Бақасы 127 миллион айтылып жатыр. Nexia 3-тен көреміз міне ағайындар. Автомат коробка, пробегі 37000. Метангаз бар, иә? Метаны жоқ, бензинде тұр. Машин метанды. Бензинде дедің, иә? Бензинде тұр. Красқысы қандай? Красқысы не еді? Родной ма? Сол жерге сүйілді ма? Ага, сүйілді, сүйілді. Сол жерге сүйілген екен мына қысы. Қайырдан нүксің машина? Бензин екен. Запасы 10-нан да. Баста 25 миллионнан шыға ма? Ага, айына 3 миллионнан келеді. Айына 3 миллионнан келеді. Мотор? Мотор есеп ашылмаған. Ашылмаған. Пробегім қалады дейді, тексеріп көре бересіз дейді. Сіз телефон нөмірлері қоя? 99-292-1757. Алмасаң, екінші нөмірге шығып хабарласаңдар болады. Басқа да вариантлар болады қоя? Сіз телефон арқалы. Дамас пакетке бартері бар. Нөмір өзгереді қоя? Нөмір өзгереді, сол ішінде. Бәрі ішінде, иә? Қысқан болса хабарласып көресіздер. 2023 Gentra'dan көреміз. Автомат коробка.
люклер бар. Абез, амез бар, а? Магнитофонлар? Амез. Амез бар. Қара қолай бұл. Қара реңінен. Чохол родной. Нелер салынды? Метаны бар. Төртінші поколение? Мәкке балон бар. Нешең пробег еді? 30 мың пробег. Қашан келді машин? 23-тің апрельде келген машин екен. Артық тандер клуб бар. Қанша айттырмыз? 200 айтамыз. 200 айтамыз, келісеміз. Телефон нөмір? 97. 508. 508. 78. 98. Қайырты машын? Нүксті машына. Қанда бренд бар? Парқы жоқ. Парқы жоқ, қалеген бола бір еді. Біз қалауызда көріп ерсен мәне. Келісімді дейді.